א גוט יאר שלום וברכה, דער אייבערשטער העלפן זיין דבוק אין אייבערשטן, רעדן פארשידענע ענינים וואס מ'דארף ארום רעדן, וועט רעדן ביי די קומענדיגע שיעור וועט מען נאך רעדן פון דאס וואס מיר האבן געמאכט היינט אין ארץ ישראל יום השואה והגבורה, אביסל וואס קשור צו פרשת שמיני, און נאך ענינים פון דעם פון די אלע צדדים די צדדים אין דעם ענין. פארדעם וועמיר זאגן אפאר זייטיגע ענינים, און פארדעם וויל איך פארדעם וויל איך דאנקען דעם אייבערשטן, כ'בין נעכטן געווען אין ווילאמסבורג האב איך גערעדט מיט איינעם וואס האט גערעדט מיט די הצלה, האט ער מיר געזאגט אז זיי האבן געזאגט אז טאקע ליידער ליידער אפילו לעצטנס די לעצטע טעג אין פסח וכו' איז אוועק אפאר אידן השם ישמרינו פון די קאראנא, אבער ער זאגט ציון לשבח וואס מ'דארף דאנקען דעם אייבערשטן דאס איז די עיקר, זאגט ער אז ס'נישטא פון די ערשטע טעג פסח, מאכט א חשבון לפי דעם קומט אויס בערך פונעם סדר נאכט די ליל שימורים, איז נישטא קיין נייע זאכן, ס'איז אלעס ליידער מענטשן זענען שוין אריין אין שפיטאל פארדעם, און ליידער דא מענטשן וואס זיי האבן עס נישט געענדיגט השם ישמרינו ויצילנו, אבער ס'נישטא קיין נייע מענטשן, איז מיר ווייסן נאך אז אלעס דרייט זיך ארום אידן, און אידן האבן נישט מיט טבע גארנישט, און דאס ווייסט מען די ליל שימורים וואס מ'האט שוין גערעדט ביי די הגדה כסדר פון דעם. אז יעדע יאר ביים סדר נאכט זענען אידן פסח בכלל, אבער בעיקר ביים סדר נאכט זענען יעדע זענען כלל ישראל זוכה צו אלע ישועות, בכלל ובפרט ברוחניות ובגשמיות, אלע ישועות פון אידן ווערט ביים סדר נאכט, אזוי ווי מען האט שוין גערעדט פון דעם אז אלע צרות איז געווארן תשעה באב, און אלע ישועות איז ביים סדר נאכט און פסח בכלל און ניסן בכלל, אזוי ווי ס'שטייט בניסן נגאלו ובניסן עתידין להיגאל. איז דער ענין אויך דאס ווייזט אויס דאס דער ענין פון אתחלתא דגאולה וואס האט סיי אוודאי עפעס א געוויסע שייכות מיט די גאולה, איז אוודאי די ישועה פון דעם ענין פון די חבלי משיח איז אוודאי אויך געווארן לפי חשבון ווי ס'קוקט אויס ביים סדר נאכט אז ס'נישטא קיין נייע זאכן אז מ'קען שוין זאגן ברוך השם ויהי אחרי המגיפה און דער אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל טאקע נישט צוקומען קיין נייע און די אלטע זאל נאך האבן א ישועה און די וואס זענען שוין ליידער ארויף זאל זיין גוט פאר זיי און זאלן זיין מליץ און זאלן זיין א כפרה פאר כלל ישראל און זאלן זיין מליצי יושר פאר כלל ישראל און מיר וויינען אויף זיי און מיר רייסן איין וועלטן פאר זיי און פאר די חולי ישראל אבער בעיקר דארף מען דאנקען אויף דעם וואס איז ויהי אחרי המגיפה און דער אייבערשטער זאל העלפן ווייטער מ'זאל נישט וויסן פון קיין צרות. נאך פארשידענע זאכן וואס כ'האב געוואלט רעדן. אפאר זייטיגע זאכן. און סתם אזוי אלץ האב איך געטראכט די ענין פון ציון, מ'רעדט פון ציון, צו ציון מיינט ירושלים, צו ציון מיינט ארץ ישראל. ס'דא וואס ווילן זאגן אז ציון מיינט די הר דוד, ס'מיינט דארט די די געגנט פון דוד המלך ווי מ'רופט עס די הר דוד. בפשטות, בפשטות בדרך כלל ציון מיינט ארץ ישראל, אזוי ווי מ'זעט אין כמה פלעצער אז מ'רעדט פון ירושלים און נאכדעם זאגט מען ציון צו פארדעם און ווייזט אויס כאטשיג מ'קען אסאך מאל זאגן רש"י ברענגט אויך א ראיה אסאך מאל אז מ'זעט אז ס'שטייט איינס נעבן צווייטן בדרך הפשט איז פשט אז ס'איז די זעלבע זאך אבער אוודאי בדרך כלל פרובירט מען נישט צו זאגן אזוי ווייל לא ניתנה תורה כלשון בני אדם לא דיברה תורה כלשון בני אדם. איז אוודאי אז ס'שטייט צוויי זאכן וויל מען דאך אוודאי זאגן אז יעדע זאך ברענגט ארויס א אנדערע זאך, ווען מ'רעדט פון ירושלים עקסטער און נאכדעם אדער פארדעם רעדט מען פון ציון, איז משמע מ'רעדט פון א אנדערע זאך, און ס'איז משמע אוודאי אז אז מ'בעט און מ'דאנקט כסדר אויף גאנץ ארץ ישראל, איז משמע בדרך כלל ווען מ'רעדט ציון מיינט מען פון גאנץ ארץ ישראל. און דאס טרעפט מען כדוגמת ביים בענטשן רחם נא ה' אלוקינו שטייט על ירושלים עירך ועל ציון משכן כבודך וואס די שכינה באופן כללי רוהט אוודאי אין גאנץ ארץ ישראל, איז מען בעט טאקע אויף ירושלים עקסטער אבער באופן כללי איז אוודאי מען דארף כסדר בעטן אויף גאנץ ארץ ישראל. און אזוי טרעפט מען אין זייער אסאך פלעצער, למשל ביי די קדושת שבת אויכעט, ממקומך ממקום מתי תמלוך בציון קרבה בימינו לעולם תשכון, מיינט מען די גאנצע ארץ ישראל, און שפעטער זאגט מען תתגדל ותתקדש באופן פרטי בתוך ירושלים עירך. איז בפשטות ווען מ'רעדט פון ציון, ציון המצויינת, דאס איז גאנץ ארץ ישראל וואס דאס איז אויסגעצייכנט. נאך אפאר זייטיגע זאכן וואס איז נוגע צו די ספירה טאקע, מען האט שוין גערעדט אסאך פון די ענין פון וספרתם לכם, מען האט שוין גערעדט פון דעם די ענין פון לכם לכל צרכיכם, אז די מצוה פון ספירת העומר, ועל ידי זה יושפע שפע רב בכל העולמות, נישט נאר אויף יענע וועלט נאר אויף די וועלט אויכעט, אז דאס ברענגט השפעות אויף די וועלט אויכעט. האבן מיר שוין גערעדט פארוואס טאקע די מצוה פון די ספירה איז א ענין פון פירותיהם בעולם הזה, אז ס'ברענגט השפעות אויף די וועלט אויכעט. אז די פשט פון דעם ווייל די ספירה איז א ענין פון תיקון המידות, און תיקון המידות ברענגט השפעות אויף די וועלט אויכעט, אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט, אזוי ווי דער ענין פון מידות ווערט מען נענש אויף די וועלט אויכעט, אזוי איז מידה טובה מרובה ווי דער רמב"ם זאגט דארט אז מידות טובות ברענגט השפעות אויף די וועלט אויכעט, און דאס איז דעמאלטס. איז דאס א ענין פון וספרתם לכם לכל צרכיכם. און נאך א זאך, ווייל ביי די ספירה קען פאסירן ימי קטנות, דאס איז די עבודה פון די ספירה, און קטנות איז א בחינה פון יסורים, וואס אויף יסורים האבן מיר שוין אויך גערעדט איז מען נאך זוכה צו השפעות אויף די וועלט אויך. באופן כללי די ענין פון פסח איז געווען א ענין פון אהבה, אוהבם נדבה, אבער יעצט קומט וספרתם לכם די אייגענע עבודה, איז קומט די ענין פון יראה וואס מאכט זיך קטנות, איז דאס טאקע לכם, ווייל הכל בידי שמים חוץ מיראת שמים. און אז מען רעדט טאקע אז מען איז זוכה צו אלע השפעות, איז טאקע אזוי ווי מען זאגט ביי קריאת שמע יעדן טאג, ואספת דגנך ותירושך ויצהרך, דגנך דאס איז פרנסה, בפסח נידונים על התבואה, און ותירושך דאס איז די שמחה, דאס איז די מצב רוח, די שמחת חיים וואס מען דארף, ויין ישמח, און אבער נאכדעם דארף מען ויצהרך, דארף מען די כלים מחזיק ברכה וואס דאס איז די שלום, וואס דאס איז די יצהרך, די לעכט וואס מען צינדט די לעכט מיט דעם, דאס איז די ענין פון שלום בית, די בחינה פון אהרן הכהן, אז ס'זאל זיין א כלי מחזיק ברכה. די אלע השפעות וואס מ'האט זוכה געווען פסח, אז ס'זאל זיין די כלי מחזיק ברכה דארף מען אכטונג געבן וספרתם לכם ביי די ספירת העומר צו אכטונג געבן אויף די מידות, און דעמאלטס די אלע השפעות וואס מ'האט זוכה געווען פסח, די אלע השפעות וועט זיך האלטן. חוץ פון דעם יצהרך איז טאקע א ענין פון תורה, יצהרך איז א ענין פון שמן, חכמה, וואס דאס איז די תורה וואס דאס איז די עיקר. נאך א ענין וואס איז ארויסגעקומען צו רעדן במקרה, אז טאקע מען זאגט יעדן טאג וראיתם אותו וואס בפשטות בלשון יחיד גייט עס ארויף אויף די תכלת, און ס'ענדיגט זיך אני ה' אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. איז איך האב געהערט שבת א אינטערעסאנטע זאך אין ווילאמסבורג פון איינע פון די גרויסע כוכבים דארט, א שטיקל רבי וואס האט מענטשן וואס גלייבן אין אים, און ער קוקט אויס באמת א חשוב'ער אינגערמאן, ער הייסט דאכט זיך מיר ר' משה יענקל פישער, איז האט ער נאכגעזאגט פון חתם סופר אז מ'זאגט ביי קריאת שמע הייבט זיך אן שמע ישראל ה' אלוקינו און ס'ענדיגט זיך אני ה' אלוקיכם, אז קודם הייבט זיך אן מיר זענען ממליך ה' אלוקינו און נאכדעם טאקע ביים סוף טאקע דער אייבערשטער שטאלצירט מיט אונז נאך וואס אונז האבן מקבל געווען די עול מלכות שמים, האט דער אייבערשטער וואס צו שטאלצירן מיט אונז טאקע אז ער שטאלצירט ער בארופט זיך אויף אונז אפילו ער באמת דער גאט פון די גאנצע וועלט בארופט ער זיך אויף אונז אני ה' אלוקיכם. בפשטות ממש איז עס נישט קיין קשיא, ווייל שמע ישראל דאס איז דיבורים פון משה רבינו וואס ער איז זיך כולל אין גאנץ כלל ישראל, שמע ישראל ה' אלוקינו. מה שאין כן די פרשה האחרונה וואס דאס איז די דיבורים וואס דער אייבערשטער אליין זאגט ויאמר ה' אל משה לאמר, ווי דער אייבערשטער זאגט טאקע אני ה' אלוקיכם. על כל פנים לענינינו איז זאגט מען וראיתם אותו, דאס איז פשטות אויף די תכלת. ווי מיר האבן שוין דערמאנט פון רבי'ן סאטמאר רב וואס ער זאגט ביי מרדכי הצדיק דארט, זאגט ער עפעס אזא ענין אז ווען ס'וועט ארויסקומען די תכלת איז דאס טאקע א ענין פון אתחלתא דגאולה, מענטשן וועלן נישט גלייבן אבער איינער האט מיר געוויזן ווי דער רבי זאגט עס ברמז קען מען פארשטיין וואס ער זאגט, אבער ס'איז כמעט קלאר דאס איז וואס ער זאגט. איז טאקע היינט וואס איז שוין ארויסגעקומען די תכלת איז טאקע אתחלתא דגאולה, איז טאקע וראיתם אותו איז ארויסגעקומען די תכלת, איז דאס א סימן אז ס'טאקע זיין אני ה' אלקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, וואס דאס איז כידוע רומז אויף אלע גאולות כולל אויף כולל אויף די גאולה העתידה וואס איז זיך שוין מתפתח, איז דאס איז תלוי אין די ענין פון תכלת. כ'האב שוין אסאך מאל גערעדט אין די עקידה וואס מ'זאגט יעדן טאג וילכו שניהם יחדיו, ידוע אז ס'איז געווען א שטיקל סתירה אבער ס'איז געווארן א יחוד פון אברהם מיט יצחק דער ענין פון חסד וגבורה וואס ווערט נתייחד, און דעמאלטס האט געקענט ארויסקומען, דעמאלטס האט יצחק באקומען א נשמה פון בחירה און האט געקענט געבוירן, און ס'האט געקענט ארויסקומען די ענין פון תפארת וואס דאס איז די עיקר, דאס איז די עיקר ענין פון כלל ישראל די ענין פון תפארת. וואס ווייל דורך די ענין פון וויאזוי קען ווערן די יחדיו, דאס קען נאר ווערן דורך די ענין פון מסירות נפש, ס'איז טאקע דא אזעלכע צדיקים אזעלכע צדיקים, ס'קען זיך מאכן מחלוקת ביי צדיקים, אבער דער אייבערשטער העלפט אז מ'איז זוכה צו מסירות נפש, און אלע דינען דעם זעלבן אייבערשטן, הייבט אן איינער צו פארשטיין דעם צווייטן, און ווען ס'ווערט וילכו שניהם יחדיו, דעמאלטס דאס איז די הצלחה פון כלל ישראל אז ס'קומט ארויס יעקב אבינו, די מידת התפארת וואס דאס איז די בית השלישי, וואס דאס וועט זיין די שפת אמת תכון לעד. ממילא, דאס איז טאקע די ענין, מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל פון דעם ואין כאן המקום להאריך. איז דא, דען איז דא די נשמות פון חסד, וואס זיי זענען גרויסע נשמות, אבער כל הגדול מחבירו, זיי האבן גרויסע אהבת השם, אבער גרויסע בעלי נפש און גרויסע בעלי רגש, און כל הגדול מחבירו יצרו גדול ממנו, אזוי ווי ס'איז געווען בית ראשון, איז דאס אנגעקומען צו זייער נישט קיין בא'טעמ'טע זאכן. ווייטער איז דא די נשמות פון בית שני, וואס דאס איז נשמות פון גבורה, יראת שמים, און זיי האבן נישט די, זיי האבן נישט די השגות, און זיי האבן נישט אזא יצר הרע אויך נישט, אבער זיי זענען די ריכטיגע יראי שמים, און זיי דארפן גיין צוזאמען, ס'הייסט נישט חס ושלום דאס, נאר מיר דארפן פרובירן צו מקרב זיין זיי, און פרובירן ווי ווייט מעגליך מיט די אלע סארט אידן, זאלן נאר מאמינים בשלושת העיקרים, פרובירן צו גיין צוזאמען און צו זיי מקרב זיין, נישט זיי זאלן אונז מקרב זיין, אונז זאלן זיי מקרב זיין, און דעמאלטס ווען מ'טוט אין קירוב און מ'טוט אין די אלע ענינים, און ס'ווערט וילכו שניהם יחדיו, און דעמאלטס וועט מען זוכה זיין צו די בית השלישי בקרוב ממש. נאך אפאר זייטיגע ענינים פאר מ'גייט ווייטער אין פרשת שמיני. א שווערע גמרא, וואס די גמרא זאגט עס, די גמרא זאגט עס אויף כל מיני פלעצער און עס איז גע'פסק'נט אין כל מיני זאכן, ידוע מצוות לאו לאונס ניתנו. א גרויסע קשיא. מיר ווייסן דאך אז פקודי השם ישרים משמחי לב, אה, מ'קען זיך נישט פארשטעלן די געשמאק פון די מצוות. איך דערמאן זיך וואס ר' מענדל טארן ברענגט אין דעם ספר, אז ער האט אמאל געפרעגט דעם רב, אז מ'זאגט דארט אז אין אנו מספיקים על אחת מאלף אלפי אלפים, איך ווייס נישט וואס ער האט געפרעגט, ער האט געפרעגט עפעס א נארישע שאלה אז פארוואס קען מען נישט עמ. בקיצור, דער רב האט אים געענטפערט איין זאך, דער רב האט אים געזאגט, דו קענסט זיך נישט פארשטעלן וואס ערליכע אידן טוען ווען זיי, וואס ערליכע אידן פילן ווען זיי מאכן א מצוה. און דאס האט מען געזען אויפן רב און אויף אלע צדיקים, איז מילא וואס הייסט עס מצוות לאו לאונס ניתנו, די גרעסטע הנאה, די גרעסטע חוויה דאס איז די מצוות. אבער די פשט פון דעם איז, אוודאי אין מציאות אז ס'פקודי השם ישרים משמחי לב דאס איז דאך פשוט, אבער די גמרא מיינט צו זאגן דאס איז נישט די מטרה פון די מצוות, ווייל אויב ס'איז ווייל אויב ס'איז נהנה זיין מזיו השכינה, איז קען מען אויף יענע וועלט נהנה זיין מזיו השכינה אסאך מער. דערפאר האט מען נישט געדארפט קומען אויף די וועלט און האבן מצוות, אויף יענע וועלט קען מען הנאה האבן אסאך מער. די מטרה פון די וועלט דאס איז פארקערט, קטנות. כדי ס'זאל נישט זיין קיין עמא דכיסופא האט דער אייבערשטער באשאפן א וועלט מיט די צורה וויאזוי ס'איז, און האט אונז געגעבן ארבעט אז אונז זאלן מהפך זיין די וועלט, די גוף מיט די גאנצע וועלט מהפך זיין. און פארקערט די מטרה איז אין די קטנות, ווייל די עיקר תיקונים וואס ס'ווערט איז אין די קטנות. נאר מ'מוז דאך האבן דלק. אויף די דלק איז דא מדי פעם דא געשמאקע שבתים און ימים טובים, און די מצוות וואס ס'געבט אונז א מורא'דיגע דלק, אז שפעטער ווען ס'וועט זיין נסיונות פון די לא תעשה'ס, ס'זאל זיך קענען האלטן, אויף דעם איז דא די כח, אויף דעם איז דא די כח פון די מצוות, אוודאי מציאות איז די מצוות הנאה, אבער נישט דאס איז די מטרה פון דעם, די מטרה איז פארקערט, די מטרה איז די קטנות, אויף דעם זאגט ער מצוות לאו לאונס ניתנו. נאך א זאך וואס כ'האב שוין גערעדט אין כל מיני זמנים, און כ'האב עס נאכאמאל גערעדט פון דעם שבת און געטראכט פון דעם, כ'האב עס נאכאמאל געוואלט ארויסברענגען פאר מ'גייט ווייטער. די ענין פון ברכות, מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל פארוואס ס'איז דא מצוות וואס מ'האט געמאכט אויף דעם ברכות, מצוות וואס מ'האט נישט געמאכט אויף דעם ברכות. באופן כללי אויף די לא תעשה'ס האט מען נישט געמאכט קיין ברכות, אויף דעם האט מען שוין גערעדט אז יעדן טאג יעדן טאג ביי ברכת התורה איז דא אשר קדשנו במצוותיו וצונו לעשות, דאס איז טאקע, אבער שפעטער איז דא אשר בחר בנו מכל העמים, וואס דאס דאס לכאורה האט נישט מיט די לימוד התורה, אויף די לימוד התורה האט מען שוין געמאכט. נאר דאס איז אויף די אויף דאס איז אויף די תורה באופן כללי אויף די אלע מצוות וואס מ'מאכט נישט קיין ברכה, איז דאס די ברכה אויף דעם, וואס די אלע מצוות איז דאך א חלק פון די תורה, איז דאס איז די ברכה. איז דאס למשל אויף די לא תעשה'ס, אדער כל מיני סארט מצוות עשה'ס וואס משום מה איז נישטא קיין ברכה, אזוי ווי צדקה, כיבוד אב ואם, וואס איז דא די אלע ענינים, זאכן וואס דו ווייסט נישט, איז דא אסאך טעמים אויף דעם, אבער למשל וועגן דעם ווייל ביז דו'סט ביז דו'סט גיין מאכן כיבוד אב, דער טאטע בעט עפעס, עסטו גיין אין מקווה און זאגן לשם יחוד דארט מאכן א ברכה, אבער ביז דערווייל דארף מען שוין נישט האבן דיינע טובות. און די זעלבע זאך די ענין פון צדקה, ביז יענער האט ביז דו'סט זיך אנגרייטן צו די מצוה, א איד בעט צדקה דארף א איד בעט צדקה דארף. דארף מען אים גלייך בעטן געלט. איי, מצוות צריכות כוונה, אפשר איך ווייס יא מיט אהין, איז שטייט אז ביי צדקה אפילו עס איז נישט געווען אזוי בכוונה, איז עס אויך נישט געפערליך, די עיקר איז די ערשטע זאך לויפן געבן צדקה. און אזוי איז דא כל מיני מצוות משום מה האט זיך יעדע זאך די הסבר פארוואס מ'מאכט נישט קיין ברכה. איז דא קשיות אויכעט אויף קידוש פארוואס מ'מאכט נישט קיין ברכה, סיפור יציאת מצרים, און פרשת זכור, און נאך אזעלכע זאכן. וואס אויף דעם האב איך געטראכט באופן כללי. אז די ענין פון די ברכה בפשטות וואס די חזל האבן עס מתקן געווען די עובר לעשייתן איז וויבאלד ס'איז דא א צד צו זאגן אז מצוות צריכות כוונה און הקול מעורר הכוונה. אין שפעטערע יארן האט מען צוגעלייגט נאך זאכן לשם יחוד, ווייל אין היינטיגע שוואכע דורות איז שוין נישט גענוג די ברכה מ'האט שוין צוגעלייגט נאך זאכן, אבער די יסוד הענין האבן די חזל פארשטאנען אז מ'מאכט די ברכה, הקול מעורר הכוונה, איז דאס מאכט אז ס'זאל זיין מצוות צריכות כוונה ער זאל מכוון זיין באמת פארוואס ער טוט די מצוה. ממילא איז ביי די סארט, דאס איז ביי די מצוות מעשיות, אבער מצוות וואס איז וואס איז מיט א ענין פון א דיבור, איז ממילא איז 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 הקול מעורר הכוונה פעלט נישט אויס א ברכה, ווייל דאס אליין דאס ביי דעם אליין איז דא די בחינה פון הקול מעורר הכוונה. איז אזוי איז שבת זכור, און סיפור יציאת מצרים, און קידוש, און ברכת המזון וכו'. אבער עם כל זה איז יא דא כמה ברכות וואס איז אויף מצוות התלויות בדיבור און מ'מאכט יא א ברכה, דאס איז ווייזט זיך אויס בדרך כלל נאר אויף מצוות דרבנן, וואס אויף מצוות דרבנן לחיזוק הענין, אשר צו וויסן אשר קדשנו במצותיו וציוונו אבער היכן ציוונו אבער וואס די רבנן זאגן איז פונקט ביי מצות עשה דאורייתא, דארט האבן די חזל יא געפילט אפילו ביי מצוות התלויות בדיבור מ'זאל מאכן א ברכה. כגון בהלל, וואס מ'זאגט אשר קדשנו במצותיו וציוונו לקרוא את ההלל, און ביי ספירת העומר, וואס אפילו קען זיין אז באמת קען זיין ס'הייסט אז ס'איז גע'פסק'נט אז ס'איז היינטיגע צייטן מדרבנן, אבער ס'איז נישט אזוי פשוט ווייל ווייזט אויס לפי הקבלה איז יא גע'פסק'נט אז ס'איז מדאורייתא, ווען מ'זאגט דאך הנני מוכן ומזומן לקיים מצות עשה של ספירת העומר און נישט וועגן נישט וועגן ולא תסור, נאר כמו שכתוב בתורה וספרתם לכם, איז דאך היינט רוב כלל ישראל די חסידים מיט די ספרדים האבן יא אנגענומען אז ס'א אז ס'א דאורייתא. אבער על כל פנים וויבאלד ס'איז דא א צד צו זאגן אז ס'איז א מדרבנן וועגן דעם ווייל ס'איז היינט נישטא קיין עומר, האט מען געוואלט מחזק זיין האט מען יא געמאכט אשר קדשנו במצוותיו וציוונו. אדער טאקע אויב ס'איז מדרבנן איז דארף מען דאך אוודאי מאכן א ברכה און אפילו אז ס'איז מדאורייתא האט מען טאקע געוואלט מדגיש זיין אז ס'איז יא מדאורייתא. אבער בדרך כלל ביי מצוות התלויות בדיבור און ס'איז זיכער מדאורייתא איז טאקע בדרך כלל מ'דארף עס טאקע גוט נאכקוקן און ווי ס'קוקט אויס דארף מען טאקע נישט מאכן דארף מען טאקע נישט מאכן קיין ברכה. נאך אפאר זאכן אין קדושת לוי ווי מיר גייען ווייטער. און פאר איך גיי אין קדושת לוי נאך איין קלייניקייט האב איך געוואלט זאגן, עס איז דא דריי שלבים אין די ענין פון מצה, דא די גרויסע ענין וואס די אידן עסן מצה ביים סדר נאכט, דאס איז דאך א מורא'דיגע זאך א מצוה חיובית, וואס דער חתם סופר זאגט אז דאס איז א איינציגע מצוות עשה דאורייתא היינטיגע צייטן פון עסן, אבער שפעטער איז דא א גאנצע וואך חול המועד א מורא'דיגע ענין די ענין פון מצה, וואס עס איז אזוי ווי דער גאון מיט דער חזקוני וכו' זאגן אז אפילו עס איז נישט קיין מצוה חיובית אבער מען איז מקיים א מצוה, אזוי זעט מען אויכעט ס'איז דא מצוות וואס איז נישט קיין חיובית. זעט למשל וואס די וועלט פירט זיך, ס'איז נישט פשוט, אבער די וועלט פירט זיך אז די ווייבער גייען אריין אין סוכה און זיי און זיי בענטשן אתרוג מאכן זיי א ברכה, אפילו ס'איז נישט מחויב, זעט מען נאך אז אז אויף א מצוה שאינה חיובית קען מען מאכן אשר קדשנו במצוותיו וציוונו. איי וואס הייסט וציוונו? ס'איז דאך נישט קיין ציווי. איז אדער די פשט מען מוז זאגן אין אין המקרא הזה אומר אלא דרשוני אז וציוונו מלשון צוותא חדא, אדער בפשטות איז די פשט פון דעם ווייל וציוונו רעדט מען פון כלל ישראל, אויף כלל ישראל איז דא דער ציווי, איז דא אזעלכע איז דער רצון השם איז גאנץ כלל ישראל זאל עס מאכן אפילו די ווייבער אויכעט, נאר נאר מ'האט זיי נישט געוואלט מחייב זיין, אבער וויבאלד גאנץ וויבאלד וויבאלד גאנץ אויפן כלל ישראל איז דא דער ציווי, איז קענען די ווייבער וואס זענען נישט מחויב קענען אויכעט זאגן וציוונו. על כל פנים, דאן איז דא א גאנץ פסח איז דאס אויך דא א מצוה שאינה חיובית, אבער דאס וואס אידן פירן זיך אז מ'עסט ביז שבועות מצה, כ'רעד שוין נישט דער זיידע קאשוי רב מיט דער רבי ר' מרדכי'לע וואס האבן נישט געגעסן קיין חמץ, אבער אפילו אנדערע אידן זענען זיך אויך נוהג צו עסן מצה מדי פעם א גאנץ יאר און בפרט ביז שבועות. איז אוודאי דא שוין נישט שייך צו זאגן דער ענין פון מצוה, אבער ס'איז א ענין. פארוואס? ווייל ס'איז חפצא, דאס איז שירי מצוה. די מצות וואס מ'האט געמאכט לשמה, האט אוודאי א קדושה לעולם ועד, ווען ער עסט עס האט עס א מורא'דיגע קדושה. און ווער מאכט עס, מען מאכט דאך אלע מצות לשמה, ווייל מ'קען דאך נישט וויסן, אפשר וועט עס אנקומען צו א איד וואס וועט עס וועלן עסן ביים סדר נאכט. און דאס איז די ענין פון כח הפועל בנפעל, כדי ס'זאל האבן א קדושה דארף עס ווערן געטון לשמה. איז ממילא וויבאלד ס'ווערט געטון לשמה האט עס א קדושה לעולם ועד. און דאס איז א בחינה פון שירי מצוה מעכבין את הפורענות, ווי וואס ס'שטייט טאקע ספעציעל אויף דעם משארותם זאגן רש"י די חז"ל שירי מצה ומרור, די שיריים פון די מצה און מרור, אפילו ווען ער עסט עס א גאנץ יאר האט עס א מורא'דיגע קדושה. איז טאקע מעכבין את הפורענות אז מ'דארף יעצט ניצול ווערן פון אלע עונשים, איז אוודאי מ'עסט מצה איז דאס מיכלא דאסוותא ווייל ס'איז א חפצא של מצוה, אפילו בתור גברא איז דאס שוין מער נישט קיין מצוה, אבער בתור חפצא איז עס א חפצא פון קדושה, וואס וואס מעכבין את הפורענות איז אוודאי א געוואלדיגע רפואה, אפילו יעצט אז מ'עסט מצה איז דאס א איז דאס א געוואלדיגע ישועות און רפואות אין אלע ענינים. נאך אפאר קלייניגקייטן אין שיר השירים אין קדושת לוי, וואס איך מיין אז דא איז דא א שטיקל טעות, דער בארדיטשובער זאגט לרעך שמניך טובים א גאנצע זאך, אז דא די צדיקים זאגט ער וואס זיי זענען שוין אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, נאר ס'איז א ענין זאגט ער פון עולמך תראה בחייך, ער רעדט נישט פון עולם הבא, ער האט די עולם הבא דא אויף די וועלט, ער פילט די גרעסטע אור ווען ער טוט א מצוה, ווען ער לערנט תורה, ווען ער דאווענט. איז זאגט ער ס'איז מער פון אלע תענוגי עולם הבא, איז דאס איז זיכער א טעות, ווייל עולם הבא איז דאך אויכעט נהנה מזיו השכינה דאס איז היינו הך, און פארקערט דארט איז מען נהנה אסאך מער, איז אוודאי דאס נישט שייך צו זאגן, ער מיינט צו זאגן מכל תענוגי עולם הזה. און נאך א זאך זאגט ער וואס ער ברענגט פון בעל שם טוב און רבי ר' בער, אז וואס איז די ענין וואס דארף זיין קטנות, אז אפילו ביי די צדיקים דארף זיין קטנות, נאר די פשט איז וואס די אלע ענינים פון ירידה צורך עליה, זאגט ער נשמת גרים, פשט איז ס'דא נשמות הנדחות און ניצוצות הקדושים וואס מ'דארף מעלה זיין, און ווען דער צדיק אדער סתם א ערליכער איד וואס ס'פירט זיך פון אויבן אז ס'ווערט אלע סארט ענינים פון ירידה, און שפעטער טוט ער תשובה, דאס איז ידוע דאס איז ירידה צורך עליה. נאך א קלייניקייט וואס ער זאגט, ער זאגט דא פארשידענע זאכן, משכני אחריך נרוצה, טייטשט ער אחריך מלשון אחוריים, אז אמאל איז דא אחוריים, מען פילט נישט קיין טעם אין אידישקייט. אבער דעמאלטס אויכעט איז דא ענינים וואס ס'דארף אזוי זיין און דער מענטש טוט תשובה און ער שרייט משכני אחריך נרוצה און שפעטער איז ער זוכה ביתר שאת ויתר עוז הביאני המלך חדריו אז ער מעלה זיך מיט אלע נשמות הנדחות מיט די ניצוצות. האב איך געטראכט בדרך הזה אז וואס ס'שטייט אין תורה אחרי ה' אלוקיכם תלכו, דאס איז טאקע די פשט אחרי, אפילו ווען דו ביסט א מצב פון אחוריים, אבער דארפסט טון וואס ס'שטייט אין שולחן ערוך, דו פילסט יא, דו פילסט נישט, דו זעסט יא, דו זעסט נישט, דארפסט טון וואס שטייט אין שולחן ערוך, און דווקא די גרעסטע תיקונים ווערט דעמאלטס. זאגן אביסל ווייטער אינעווייניג אין חומש ווי מיר האלטן דא, און שוין, כ'וויל נאכאמאל א זאך וואס מ'האט שוין גערעדט אין בית מדרש בלא חידוש, וואס ס'שטייט ביי אהרן הכהן קרב אל המזבח ועשה את חטאתך ואת עולתך וכפר בעדך ובעד העם, ועשה את קרבן העם וכפר בעדם. איז פארוואס ווען מ'רעדט פון פרייוועט קרבן פון אהרן הכהן, פארוואס דארט שטייט אויך וכפר בעדך ובעד העם? ווייל מ'האט שוין גערעדט אז בעצם אהרן הכהן האט דאך כאילו געזינדיגט, באמת האט ער נישט געזינדיגט, פארקערט ס'איז געווען מסירות נפש פאר כלל ישראל. איז ממילא איז ווען ס'רעדט זיך בעדך איז דאס אויך נישט באמת בעדך, ס'איז כאילו בעדך, אבער ס'איז בעד העם, וואס דער צדיק גייט כאילו אראפ. אבער די תכלית איז בעד העם. און שפעטער ועשה את קרבן העם וכפר בעדם דאס איז אפיציעל בעדם, אבער באמת אפילו ווען ס'איז בעדך איז דער צדיק זינדיגט נישט. ס'איז אלעס נאר בעד העם. יעצט גייען מיר דא ווייטער ווי מיר האלטן דא, מ'האט נעכטן גערעדט די אריכות פון נדב ואביהוא, וידם אהרן וכו'. זאגט די תורה דא ויקרא משה אל מישאל ואל אליצפן בני עוזיאל דודי אהרן, אליצפן בן עוזיאל, דער גרויסער אליצפן בן עוזיאל. פארוואס האט אליצפן בן עוזיאל קורח האט געהאט טענות? באמת קורח פון אנהייב האט ער געהאט טענות, זאגן רשי די חזל נתקנא על נשיאותו של אליצפן בן עוזיאל, וואס על פי חשבון זענען מיר אויסגעקומען על פי שכל אז ס'געהערט פאר אים, אבער דער אייבערשטער האט געוויזן די אמת, אליצפן בן עוזיאל איז געווען א גרויסער מענטש, און אפילו קורח איז אויך געווען א גרויסער מענטש, אבער ער האט מער געהאט די ביטול, און בכלל דאס איז געווען זיין תפקיד און זיין תיקון וואס געהערט פאר אים. ס'שטייט אז ווען קורח האט אביסל געדולד, ער זאגט עס נאך מיילעך בידערמאן, ווייל ער האט געווארט אויף אים א מורא'דיגע תפקיד וואס האט געדארפט הייסן לוי גדול, און און אזוי ווי ער האט נישט זוכה געווען, איז נישט געווען קיין צווייטער מענטש וואס האט עס געקענט באקומען, סא דער תפקיד האט נאר ער געקענט באקומען. על כל פנים, אויף דעם דארף מען האבן געדולד. על כל פנים איז דא געווען אליצפן בן עוזיאל, אוי אליצפן האט אבער אויך געהאט א ברודער מישאל, זיי זענען ביידע געווען גרויסע מענטשן וואס די תורה מאכט א עסק ויקרא משה אל מישאל ואל אליצפן בני עוזיאל דודי אהרן. און ווי האבן זיי טאקע זוכה געווען, און דער אמת איז קורח וואלט זיך פון לכתחילה נישט געוואגט, אז מען רעדט שוין פון קורח, קורח וואלט זיך נישט געוואגט פון לכתחילה ארויסצוגיין קעגן דאס. אוודאי האט ער פארשטאנען משה ואהרן דאס געהערט פאר זיי, זיי זענען די גרעסטע מענטשן, ס'איז אים נישט איינגעפאלן אזא זאך. נאר ער האט אליצפן בן עוזיאל האט ער געטראכט ער איז אויף זיין רמה און דאס האט ער געהאלטן על פי שכל געהערט עס פאר אים און נתקנא. אבער די ברגע דער מענטש דאס הייסט עבירה גוררת עבירה ברגע דער מענטש ווערט א מהרהר אחר רבו און בפרט אחר רבו הנביא נאר ער האט געמיינט אז דאס איז נישט געווען קיין נביא אפיציעל באמת איז דאס געווען א נביא אפיציעל אבער אפילו ווען עס איז נישט אפיציעל וואס משה רבינו זאגט איז פונקט ווי דער אייבערשטער זאגט משה רבינו האט נישט קיין נגיעות ער רעדט נאר די ווערטער דער אייבערשטער לייגט אים אריין אין מויל ער טראכט נאר וואס דער אייבערשטער וויל זיין קאפ איז דעת תורה. אבער ברגע ס'האט געפעלט פאר קורח, אפילו דער גרויסער מענטש, אבער אביסל ביטול, ס'האט אים געפעלט די אמונת חכמים בשלימות, און ער האט געווארן א מהרהר אחר רבו איז עבירה גוררת אחר עבירה, עבירה גוררת עבירה, און אז ער האט שוין אנגעהויבן צו טראכטן אז משה רבינו קען טון טעותים, וואס אויף א נביא איז דאך נישט שייך קיין טעותים, א נביא וואס איז דאך נישט שייך קיין טעותים. אפילו דער רבי סאטמאר רב רעדט אז ביי צדיקים איז שייך טעותים, נגיעות, ענינים, אבער נישט אויף א נביא. און משה רבינו איז אין יעדע זאך איז ער א נביא, יעדע זאך וואס ער זאגט איז ער א נביא. און אז מען קען טראכטן ס'דא טעותים, איז דער האט ער שוין שפעטער געקענט טראכטן אויף די ענין פון אהרן הכהן אז ס'אויך א טעות, אז ס'איז אויך נגיעות. און שפעטער נאכמער עבירה גוררת עבירה האט ער שוין געקענט טראכטן אפילו אויף משה רבינו אליין אז אפשר קען ער זיין דער משה רבינו. דאס הייסט ווען א מענטש הייבט אן מיט קלייניקייטן, הייבט אן צו אביסל אריינקומען אין ספיקות אין אמונת השם אמונת חכמים, איז קען ער שפעטער ווערן ממש השם ישמרנו ויצילנו. און ווי מ'זעט טאקע, דאס איז טאקע פשט, ס'האט זיך אנגעהויבן מיט א נתקנא על נשיאותו של אליצפן בן עוזיאל, אבער שפעטער האט ער שוין געטראכט אז אז אהרן הכהן איז אויך א ענין פון א משפחה זאך. עדיין אויף משה רבינו האט ער פארשטאנען דאס איז דער אייבערשטער אליין. אבער שפעטער האט ער שוין געטראכט אפילו משה רבינו קען אויך זיין אז איך וואלט אפשר מער געפאסט, אז איך וואלט אפשר מער געפאסט ווי אים. אזוי זעט מען טאקע ווען מ'רעדט ווען מ'זעט אין פרשת קרח, בדרך כלל זעט מען די עיקר מלחמה איז געווען קעגן די ענין פון די כהונה, וביקשתם גם כהונה. דאס אז משה רבינו ער דארף זיין דער מנהיג ישראל, עס קוקט אויס אויף דעם איז נישט געווען קיין ספק. אבער דא דארט ווען מ'איז ווען מ'איז זיך מתבונן זיין אין פרשת קרח זעט מען ווארפט זיך אריין אויף דעם אויכעט. אזוי ווי שטייט דארט די לשון ומדוע תתנשאו זעט מען אויך טענות אפילו אויף די הנהגה פון משה רבינו אויכעט. דאס איז אלע שלבים פון עבירה גוררת עבירה. דערפאר וואס וואס איז דער מוסר השכל תמימות ופשיטות אמונת השם און אמונת חכמים. וויסן אז גדולי ישראל אפילו היינטיגע צייטן חכם עדיף מנביא, אוודאי אוודאי קען זיין טעותים אבער באופן כללי דארף מען דארף מען האבן ביטול גמור. על כל פנים, זאגט דער זוהר הקדוש, פארוואס איז די ענין פון, נישט דער זוהר, נישט דער זוהר, וואס שטייט אין מדרש, דוד אהרן, וואס מאכט די תורה א עסק פון עוזיאל אז ער איז געווען א פעטער פון אהרן, איז זאגט טאקע דער מדרש ווייל ער איז געווען אין די בחינה פון אהרן, ער איז אויך געווען א אוהב שלום ורודף שלום, און דאס האט ער מחנך געווען די קינדער, און נישט סתם האט זוכה געווען אליצפן בן עוזיאל צו זיין, צו זיין, איך דאכט זיך מיר, איז נישט סתם האט ער זוכה געווען צו דער ענין ווייל ער האט געהאט טאקע די תכונות פון אהרן הכהן, זיי זענען טאקע נישט געווארן כהנים, אבער האט אויך געהאט, ער האט אויך געהערט אין די ענינים, מילא מאכט מען טאקע א עסק פון אליצפן בן עוזיאל, ווייל עוזיאל איז טאקע געווען א גרויסער מענטש, דוד אהרן איז ער געווען אין די בחינה פון אהרן. על כל פנים וואס זאגט זיי משה רבינו, ער רופט זיי בלשון חיבה ביים נאמען, מישאל, אליצפן, און האט זיי גערופן טאקע, ער האט אויסגעזאגט די נאמען מיט די נאמען פון דעם טאטן, עס איז אזוי ווי מען זאגט יעמוד, מען רופט, מען רופט אויס לעלות לתורה דער מענטש, בן דער טאטע'ס נאמען, איז אזוי האט זיך משה האט זיי גערופן, יעמוד מישאל בן עוזיאל דוד אהרן, יעמוד אליצפן בן עוזיאל דוד אהרן האט זיי גערופן מיטן נאמען, ויאמר אליהם קרבו שאו את אחיכם מאת פני הקודש אשר מחוץ למחנה, וואס דאס איז געווען זייער תיקון און דער תפקיד וואס דאס האבן זיי געדארפט טון. און דאס לערנט מען יעדע יאר, ס'איז א גרויסע זאך פון מישאל ואליצפן בן עוזיאל דוד אהרן, וואס מ'האט געדארפט טון דעם תיקון, וואס דער תיקון איז א תיקון נצחי יעדע יאר ווען מ'לערנט עס, ויאמר אליהם קרבו שאו את אחיכם מאת פני הקודש אשר מחוץ למחנה. דוד אהרן איז אזוי זאגן א פעטער פון אהרן, זאגט רש"י עוזיאל אחי עמרם היה שנאמר בני קהת. בדרך כלל וואו ס'שטייט דוד אין די תורה, דוד מיינט א פעטער. א איינציגע פלאץ אין שיר השירים איז א נייע זאך אז מ'רעדט פון דוד, און דוד מיינט גאר א ענין פון אהבה, פון אהבה פון איש ואשתו, ווערט אנגערופן דודים. וואס מיר רופן דער אייבישטער א פעטער איז איז דער סארט ענין, דער אייבישטער, דער אייבישטער, דער אייבישטער, דער אייבישטער איז דאך א טאטע. נאר מיינט דער ענין וואס שלמה המלך, דאס מ'רעדט אין שיר השירים באריכות, איז דארט מגלה געווען אז חוץ פון דער ענין פון בנים אתם לה' אלקיכם איז דא נאך א מורא'דיגע זאך אז ס'איז כביכול אויך דא די אהבה אין סוף פון אהבה פון איש ואשה. וואס דאס ווערט אויך אנגערופן דודים. אבער אין תורה ווען מען רעדט פון דוד מיינט מען א פעטער. זאגט דער רש"י שאו את אחיכם כאדם האומר לחבירו העבר את המת מלפני הכלה שלא לערבב את השמחה. איז באופן כללי שטייט אז זיי האבן שוין געדארפט נעבעך נענש ווערן ביי די מתן תורה, נאר שלא לערבב את השמחה ביום חתונתו, אבער יעצט אליין איז דאך אויך ביום שמחת לבו, איז אפילו יעצט האט עס שוין געמוזט פאסירן, אבער מ'זאל נישט צושטערן די שמחה, מ'דארף גיין ווייטער, העבר את המת מלפני הכלה שלא לערבב את השמחה, פשט, נעם זיי שנעל ארויס פון דא, לאז נישט איין סעקונדע, ווייל איין סעקונדע וואס ס'ווערט צושטערט די שמחה איז השם ישמרינו, יעצט קען מען נישט, מ'דארף טאקע וויינען אז די גרויסע מענטשן זענען אוועק פון די וועלט, אבער נישט יעצט, יעצט זיך האט זיך זיין צייט, שבת יום טוב טאר מען נישט וויינען, יעצט איז געווען א ענין פון ביום שמחת לבו, איז מילא שנעל קרבו, שנעל, וואס הייסט קרבו, נעמט זיך צו שנעלער, שנעל מאכט זיך שנעל, און טאקע ויקרבו זיי האבן עס געמאכט גאר שנעל. דער לשון קרבו בפשטות איז אויך א אישור אז זיי מעגן זיך צונעמען, לצורך הענין מעגן זיי זיך צונעמען, אבער די עיקר דער ענין פון קירבה איז אויך זיך מקרב זיין און עס מאכן שנעל, און זיי האבן טאקע אזוי געטון, ויקרבו וישאום בחיתונותם אל מחוץ למחנה כאשר דיבר משה, איז בחיתונותם איז דא א צד צו זאגן אז ס'מיינט מיט זייערע קיתונות. אז זיי האבן נישט געוואלט אנכאפן די הייליגע די הייליגע צדיקים אליין, נאר דאס איז די גרעסטע קדושה פון נדב ואביהוא בפרט נאך וואס איז געווען גדולים צדיקים במיתתם וואס היותם בחייהם, זיי האבן זיך נישט געוואלט אנכאפן אליין, און מיט זייערע קיתונות. איז זאגט רש"י נישט אזוי, בקיתונותם אוודאי האבן זיי עס געמאכט מיט די הענט מיט די גרעסטע קדושה, נאר בחיתונותם של מתים איז וואס וואס טאקע די די ריכטיגע כתונת פון די בגדי כהונה, דכל כתונת האמור בתורת כהנים של בגדי כהונה, ומישאל ואליצפן לוויים היו, זיי האבן נישט געהאט קיין אייגענע כתונת, אלא על כרחך של מתים. איז זעהסטו דא, איז וואס וואס וויל די תורה מיט דעם ארויסברענגען בחיתונותם? מען מוז דאך אוודאי זאגן בחיתונותם אז ס'מיינט של מתים, איז וואס וויל מען ארויסברענגען מיט דעם? אז די אפילו ס'איז געווארן א שריפה, ס'איז נישט געווען קיין בפשטות'דיגע שריפה ווי אונז מיינען, וואלט ווען געווען א פשטות'דיגע שריפה וואלט ווען די הייליגע גופים וואלטן אויך געווארן פארברענט, אז ס'איז געבליבן די גופים, איז די פשט אז ס'איז נישט וועגן די שריפה וואס אונז מיינען, ווייל אפילו די קליידער איז געבליבן, מלמד שלא נשרפו בגדיהם, אלא נשמתם, מיינט מען נישט חס ושלום די נשמה איז געווארן פארברענט, ס'מיינט צו זאגן ס'איז געווען א מיתה פון כלות הנפש, אז ס'איז געקומען א שריפה אש מיינט מען א אור העליון וואס זיי האבן זוכה געווען דורך די זיי האבן זוכה געווען דורך די קטורת, זיי האבן זוכה געווען צו אזא כלות הנפש אז זיי האבן מער נישט געקענט בלייבן אויף די וועלט, נאר אלא נשמתם די נשמה. איז אויסגעגאנגען, כמין זאגט ער שני חוטין של אש נכנסו לתוך רתמיהם, ס'מיינט נישט קיין, ס'מיינט צוויי חוטים פון חסד וגבורה, און זיי זענען זוכה געווען צו גרויסע ענינים פון אהבה, און ס'מיינט צו זאגן אז זיי זענען אויסגעגאנגען. אוודאי אז די כתונת איז נישט געווארן נשרף, אוודאי די גוף איז נישט געווארן נשרף, ווייל ס'נישט געווען קיין אש בפשטות. ויקרבו וישאום בחיתונותם אל מחוץ למחנה כאשר דיבר משה, וואס הייסט כאשר דיבר משה מיט די גאנצע כוונות, און זיי האבן עס טאקע געמאכט שנעל. ס'קען אויך זיין די פשט אז אז אוודאי, איך ווייס נישט, אבער קען זיין אז מ'האט זיי געדארפט באגראבן אן דעם, מ'האט זיי געדארפט אנטון תכריכים, און נישט מיט די כתונת, נישט מיט די בגדי כהונה. אבער די אלע זאכן וויבאלד יעצט ברענט די צייט, יעצט נישטא קיין צייט, יעצט קען מען נישט שטערן די שמחה, איז קודם טראגט זיי ארויס שנעל וויאזוי ס'איז בחיתונותם, שפעטער שוין מאכן די אנדערע זאכן אינדרויסן, ס'קען זיין מ'האט זיי יא באגראבן מיט דעם, אבער על הצד אז מ'וועט זאגן אז מ'האט זיי נישט באגראבן מיט דעם, איז קענסט זיך שפילן די אנדערע זאכן אינדרויסן, אבער יעצט מיט די כתונת וויאזוי ס'איז נישט צו שטערן די שמחה איז געגאנגען ווייטער. אפילו ס'זענען אוועק די גרעסטע מענטשן פון די וועלט, אבער יעצט איז ביום שמחת לבו קען מען נישט, איז נישטא, יעצט יעצט ביום שמחת לבו קען מען זיך נישט פארען מיט דעם, און מען קען אפילו נישט טראכטן פון דעם. זאגט ער ווייטער ויאמר משה אל אהרן ולאלעזר ולאיתמר בניו ראשיכם אל תפרעו, טוט זיך נישט באוואקסן די האר, דארף זיך אפשערן די האר, די כהנים האבן זיך די כהנים האבן זיך געדארפט כסדר אפשערן, דער כהן גדול האט זיך געדארפט אפשערן יעדן טאג. ובגדיכם לא תפרעון, טארסט נישט רייסן קיין קריעה, ווייל זיי דארפן נאר זיין בשמחה עוז וחדוה במקומו ולא תמותו, און ועל כל העדה יקצוף. טאמער חס ושלום עטס נישט טוהן אזוי, עטס עטס אראפנעמען, עטס דארף זיין, איז קען זיין ולא תמותו בידי שמים, און ס'עט זיין א כעס אויף גאנץ כלל ישראל. ס'קען ווערן א אז נישט זיי וועלן שטארבן אבער ס'קען קומען צרות אויף גאנץ כלל ישראל. און וואס טוט זיך דורך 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 א גדולי ישראל זענען אוועק, איז דא אנדערע וואס ווילן עס מאכן, נישט ענק. ענק די משפחה טאר נישט. די כלל ישראל וועט עס טוהן. ואחיכם כל בית ישראל יבכו את השריפה אשר שרף השם, אל תפרעו אל תגדלו שער מכאן שבה לעשות בתספורת, פון דא זעט מען אז א צווייטער טאר זיך נישט אפשערן, אבל אתם אל תערבו בשמחתו של מקום, ולא תמותו ואם תעשו כן תמותו ואחיכם כל בית ישראל, מכאן שצרתן של תלמידי חכמים מוטלת על הכל להתאבל בה, זאגט ער ווייטער ומפתח אוהל מועד לא תצאו פן תמותו כי שמן משחת השם עליכם יעשה כדבר משה, עטס טארסט נישט ארויסגיין. זיי טארן נישט ארויסגיין, זיי טארן קיינמאל נישט ארויסגיין פון אוהל מועד, האבן שוין גערעדט אין אנדערע פלעצער פון רש"י חז"ל בתוס' ביעור וכו', אז די פשט איז אז טאמער זיי זענען זיך מטמא, פשט אז ער גייט ארויס סתם אזוי נישט קיין פראבלעם ווייל ס'איז דעתו לחזור, אבער ווען ער איז זיך מטמא פשט ער גייט ארויס אויף א אופן אז כרגע טאר ער נישט צוריק קומען דאס הייסט ארויסגיין, ער גייט ארויס און ער איז נישט מסיח דעת ער וויל שוין צוריק קומען, איז אזוי ווי ער זיצט אין סוכה א גאנצע וואך אפילו ער גייט ארויס אבער ער זיצט אין סוכה, אבער ווען ער קען נישט צוריק קומען דאס הייסט ארויסגיין. וידבר ה' אל אהרן לאמר, דאס איז איינציגע פרשה איינציגע דיבור וואס איז גערעדט געווארן צו אהרן פרייוועט וואס האט זוכה געווען זאגט רש"י ווייל וידעם אהרן האט מקבל געווען יסורים מאהבה האט ער זוכה געווען צו דעם יין ושכר אל תשת אתה ובניך אתך בבואכם אל אוהל מועד ולא תמותו חוקת עולם לדורותיכם. ווען זיי קומט אריין אין אוהל מועד טאר מען נישט טרינקען יין דרך שכרותו. איך גיי נישט אריין להלכה אבער בפשטות עס קוקט אויס אין רש"י אז מיץ ענבים מעג ער, נאר אזא סארט יין וואס איז משכר. נישט ווי מ'וועט לערנען בפשטות דעת בעלי בתים א יין איז איין זאך און ס'כולל אפילו מיץ ענבים, און שכר איז אנדערע סארט זאכן וואס ס'געהערט נישט צו ענבים אבער ס'איז אויך משכר אזוי ווי כל מיני זאכן פון אלקאהאל צו אפילו ביר וואס ס'ווערט אנגערופן ביי אונז שכר. איז דא קוקט אויס אז ניין, דווקא דווקא וויין, נישט קיין מיץ ענבים און נישט קיין ביר. אבער וויאזוי ס'איז להלכה למעשה באמת ווייס איך נישט, אבער דאס איז אין די פשט פון רש"י, מ'רעדט דווקא פון יין ושכר, דווקא וויין, נישט קיין ביר און נישט קיין מיץ ענבים. אזוי קוקט אויס דא, אבער באמת דארף מען עס נאכקוקן. אל תשת, בבואכם אל אוהל מועד, אין לי אלא בבואכם אל ההיכל, מ'קומט אריין אין היכל טאר מען נישט טרינקען קיין וויין. בגישתם למזבח מנין, נאמר כאן ביאת אוהל מועד, ונאמר בקידוש ידיים ורגליים ביאת אוהל מועד, מה להלן עשה גישת מזבח כביאת אוהל מועד, אף כאן עשה גישת מזבח כביאת אוהל מועד, איז אז מ'קומט צו די מזבח החיצון טאר מען אויך נישט טרינקען וויין. זאגט ער ווייטער ולהבדיל בין הקודש ובין החול ובין הטמא ובין הטהור ולהורות את בני ישראל את כל החוקים אשר דיבר ה' אליהם ביד משה ולהבדיל זאגט רש"י כדי שתבדילו בין עבודה קדושה למחוללת ולמדת שמעבר עבודתו פסולה. דאס דארף מען פארשטיין, דאס דארף מען פארשטיין, מיר לערנען נאך א פסוק וועט מען קענען פארשטיין וואס עס שטייט דא. ולהורות את בני ישראל, זאגט רש"י למד שאסור שיכור בהוראה, אוודאי זאגט מען עס פאר די כהנים, ווייל די עיקר פוסקים מיט די גדולי התורה זענען דאך געווען די כהנים די לווים. זאגט מען עס פאר זיי, אבער ס'געהערט פאר יעדער פוסק געהערט עס. למד שאסור שיכור בהוראה, דאס איז ידוע דער ענין פון א פורים רב, אז דער אז דער רב איז געווען שיכור האט מען געשטעלט דער נומער צוויי וואס איז אויך געווען א גרויסער גדול בתורה ער זאל פסק'נען. אזוי ווי ידוע אז אז דער רבי חיים זאנענפעלד האט געזאגט אז באמת באמת דער ירושלימ'ער רב באמת איז הרב קוק, נאר ער איז שיכור זאגט ער פון פון אהבת ישראל און אהבת ארץ ישראל האט מען אים געשטעלט פאר די פורים רב. על כל פנים זאגט ער למד שאסור שיכור בהוראה, יכול יהא חייב מיתה, תלמוד לומר אתה ובניך אתך ולא תמותו כהנים עבודתם במיתה אין כהנים ואין חכמים הוראתם במיתה. דער כהן אז האט געטוהן די זאכן אז ער האט געטרינקען וויין און ער איז אריין אין בית המקדש צו ער איז צוגעגאנגען צום מזבח החיצון איז ער חייב מיתה בידי שמים, אבער א פוסק אז ער האט געפסקנט נאכדעם וואס ער האט זיך אנגעטרינקען איז ס'טאקע זייער נישט בסדר אבער נישט חייב קיין מיתה בידי שמים, ס'איז נישט אזוי הארב אז זיין חייב מיתה בידי שמים. איז דא איז דא אזוי, לעולם איך מיין אז בדרך הפשט איז דער להבדיל בין הקודש ובין החול ובין הטמא ובין הטהור, מען דארף האבן א געוואלדיגער ס'איז דא. ווען א מענטש טרינקט וויין קען ער אנקומען צו גרויסע מדריגות, אבער ווען ער דארף פסק'נען, צו ער דארף מאכן די עבודה, דאס כוונות און יחודים, איז דארף ער האבן די שכל אויפן פלאץ אויכעט, ער זאל נישט מאכן, ער זאל נישט האבן קיין, נישט עפעס א ריכטיגע כוונה אהער מיט אהין, איז מילא איז דארט, איז דארט טאר ער נישט טרינקען, כדי ער זאל האבן די יראה אויכעט, און די ישוב הדעת. איז למעשה דער ענין איז דא ביי ביידע זאכן, ס'איז דא ביי די ערשטע ענין וואס מ'רעדט דא ויחם לאהל מועד, און ס'איז דא וואס ס'שטייט לא הרס את בני ישראל וואס געהערט צו א פוסק אבער ביי אים איז אויך די זעלבע זאך. לכאורה דער להבדיל בין הקודש ובין החול געהערט מער צו דער פסוק שפעטער פון להורות, ווייל וואס שייך ביי די עבודה להבדיל, ביי די עבודה מאכט ער די עבודה, נאר להורות ווען ער פסק'נט דארף ער קענען וויסן מ'קומט אים פרעגן א זאך וואס איז טמא וואס איז טהור וואס איז כשר וואס איז נישט, און נאכדעם איז דא אפילו זאכן וואס איז כשר אבער וויסן צו צו ביי דעם איז דא קדש עצמך במותר לך, צו ס'איז קודש צו ס'איז חול. דער ענין פון דער פסוק פון להבדיל בפשטות האט מער א קשר צו דער שפעטערע פסוק פון להורות את בני ישראל. ממילא האט געדארפט שטיין קודם דער פסוק פון להורות את בני ישראל, און נאכדעם האט געדארפט שטיין ולהבדיל ולהבדיל בין הקודש ובין החול ובין הטמא ובין הטהור. אז פארוואס און פארוואס שטייט עס פארדעם? אויף דעם איז דא דער דרש אויף דער שינוי וואס מ'האט מקדים געווען דער פסוק של ליל הסדר, אז ס'קומט לערנען, אזוי ווי רש"י זאגט הא למדת אז טאמער א מענטש האט געמאכט די עבודה נאכן טרינקען, איז די עבודה פסול אפילו בדיעבד. וידבר משה ואל אהרן ואל אלעזר, און מ'וועט דא מאכן א פסיק, דער אייבערשטער זאל העלפן. זאל זוכה זיין להורות את בני ישראל, להבדיל בין הקודש ובין החול ובין הטמא ובין הטהור, זוכה זיין צו דעת, אם אין דעת הבדלה מנין, זוכה זיין צו יראה ואהבה, און זאל שוין טאקע זוכה זיין אזוי ווי מ'האט אנגעהויבן, ליידער ליידער ס'איז אוועק אסאך אידן, יונגע, אלטע, חשוב'ע אידן, גדולי ישראל, מנהיגי ישראל, ס'איז געווען פסח האט מען זיך נישט געקענט וויינען, און בכלל האט מען נישט געקענט האט מען נישט געקענט מאכן קיין לוויות ווי ס'דארף צו זיין, מען האט נישט געקענט מספיד זיין ווי ס'דארף צו זיין, און אבער יעצט דארף מען וויסן אזוי ווי מען האפט שוין טאקע אז ס'איז ויהי אחרי המגיפה און ס'ווערט שוין גרינגער, דארף מען וויסן מ'דארף משלים זיין און מ'דארף מאכן גרויסע הספדים פאר די אלע אידן וואס זענען נעבעך געווען כפרות פאר כלל ישראל, יונגע אלטע און בפרט פאר די גדולי ישראל וואס זענען אוודאי געווען א כפרה פאר כלל ישראל, ס'איז שווער אויסצורעכענען אזויפיל גדולי ישראל אזויפיל גדולי ישראל וואס זענען נעבעך אוועק. איז דארף מען וויסן ואחיכם כל בית ישראל יבכו את השריפה אשר שרף השם, מען וועט זיך מוזן צוזאמנעמען און וויינען גיסן טייכן טרערן אויף די אלע אידן און מספיד זיין יעדן איינעם לפי כבודו, בפרט יעצט אז ס'איז שוין אריבער די יום טוב, איז שוין אוודאי די צייט וואס מען קען עס טון, און ווען מען וועט זיך קענען צוזאמנעמען וועט מען עס דארפן מאכן ביתר שאת ויתר עוז, אבער ביזדערווייל דאנקען מיר דעם אייבערשטן אזוי ווי מען האט שוין גערעדט ויהי אחרי המגיפה, און בעטן דעם אייבערשטן מ'זאל שלא ישמע שוד ושבר בגבולנו, און מיר זאלן טאקע מקרב זיין די גאולה, די אלע די אלע אידן זענען נעבעך אוועק זאלן מעורר זיין רחמי שמים אויף אונז, און מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות בקרוב ממש.